Ar strilherez Warengem a oa bet savet e Lannuon er bloavezh 1900. Fardañ a ra wiski ha likeurioù a bep seurt. Hag an embregerezh a labourie evit dazont ar brezhoneg. Panelloù divyezhek zo, sinet da garta Ya d'ar brezhoneg ganti, hag e lec'hienn zo e brezhoneg. E 2021 he doa kemeret perzh Warengem e embannadur ar c'heriaoueg Komzit brezhoneg en ostaleri. Jean-Paul ha Carlos o doa krouet BZH Ascenseur e 2022. Paotred ar pignerezhioù int, a rumm da rumm. Klask a reont sikour da sevel an dud hag ar yezh ivez. Al lec'hienn internet a oa bet troet e brezhoneg. Leun a startijenn o deus Anna ha Flora. Daou vloaz zo deus krouet o embregerezh Mel ar Vro. Setu produioù bet graet ha dastumet gant hon gwenan e Penn-ar-Bed. Fardañ a reont mel, koar, bara-mel. Tikedennoù o froduioù zo en div yezh. Anna a zegemer ar pratikoù e brezhoneg hag ur gwall blijadur eo eviti bepred.